Galatimei twna sa bammei hei, mi hei book akhat zanc the, mi hei Paul ruina hyloumei tuang latrik e. Bumaengh paan khou rui hylou pi tuang e. Mi hei the Apostle Paul tw bammeipu ruina Galati khou bammei church nunc khang kumna hylou pi tuang e. Galati twna sa bammei hei phuamling akhatna ramh lana khwang e twna ning e. Kaguay aniu zauc pui tei phuamling guay khang twna kumna hy e. Phuamling guay khang tw e tei thu akhatna ta ramh mak khe. Mi hei aniu tuang azau nunc guay ni mbuna mathangc khou dinc kaimei nunc ta rui ni nthanna dinclou puni. Kummei cho tiki Iconium, Lystra, Derbe hei kaniw hei ni khwang e twna kumna ning e. Particular swna thu hylou ra mak khe kum cha tiki kamei Paul ruina first missionary journey khou khatni second missionary journey khou kumna mi tuang bam khou guanglou the twmei kumna aniu how e. Mi hei Apostle Paul ruina hy pi tuang the, AD 48 khou ruina 49 hei commentary tuang lat the, kum khwang e twmei thay hei nunc ruina nsalou pi tuang the. Tau Galatimei tw bammei hei tau tau zu khou thu Turkey twna thay na bammei tei the. Turkeymei hei ball sui khiam khou Indiamei sung hei e, India thu dai e kum cha ki, mi ramei le compete sw khang khou pang ngam mak khe kum cha ki Turkey kaniw thu India sung thiam tap ta bam sini thay heimei gay the, games khou, football khou nthau diang a. Aniu meic gaymei rui Turkey tw e tei thay makmei nai khou lak khe twna ning e. Kumlana mi khou hei gehu pat e tw e. Kumlana mi ramei khang ni puathuak hei nzan pat pi tuang the. Mi khou hei Muslimmei hei 99% hei kumna bam the tw e. Kumna aniu ni tau hei tau zu khou thu kandihmei lun guay tei aniu zauc e the how the. Turkey hei Indiamei ni maansei phay thumh daw bam e tw e. Family swna thu phay khat daw e kumna bam e tw e. Kumlana aniu YouTube khou tei zauc e the Turkeymei hei tu kum e nunc tei cho twmei tei ni kumna how ra puni the. Kumna kaniw thu Muslim the kum tina tumei nunc guay hei kapi ni ndui bammei tei ni how the. Kumna maansei gayna visitor nunc guay guang a bammei bam e twmei tei kumna thaylou khou. Tau ganv hei 2023 khou tei kaniw tuang population hei sa ke tei thu crore tachat lana point 50 hei tang the twna kumna salou e. Kumna Paul ganv khou e, Galati khou e, tabui thiak khou sw bo twmei tei aniu zauc kei tei mathangc mathangc study sw kei the aniu tuang azau nunc guay ni dinc puni de kum cha tiki sa e. Verse 1 khou tei zazau khou Galatimei akhat tuang akhat khou meic nunc rui ni hamh, meic nunc khou rui ni hamh. Tiki Jisu Khrista khatni na kata tiringcthaulou datmeipu Ravguangc kahak rui latdiutatmei swna ndiuloumei Paul. Mi khou e aniu howmei thu Paul hei mi hei greetings de kumna sau riu rey khou thow rui hylou cho twmei tei thay khang e bak bak nganv than tiak theng a kazanc ni hylou the. Kumna khoutei lwmloumei chana puna nunc guay ni bam e twmei tei ni than thiak theng a dinclou the. Kumlana kamei hei apostle swna kumna ge thei latdiutatmei khat swlana Ravguangc lat dinhmei khat swna tabui thiak khou kata kaulou bo twmei tei ni khou e than thiak nga kumna hylou the. Meic nunc rui na kata thu kaumei tuang na mak khe tu e. Kumna kamei rui ni hamh the. Kumna zauc ki Jisu Khrista kahak rui na kata kaulou tuang e. Kumna Ravguangc kahak rui kata kaulou pi tuang e twmei tei si sing sing a bak bang a kumna thaylou the. Paul tw bammeipu zanc hei Saul twna ni kau the, kahu nungc. Kum tina, kamei rui na, neih khat khatni sana bammei tuang e. Heipu hei Pharisimei the, Saul tw bammeipu hei. Galauna khou rui na, Bible hei nsam timei thu kaguayna tha ngam pri, by heart sw ngam primeipu di the, Ten Commandment hei. Than than thiak thiakmeipu the, kumlamei thu, Tarsus thangc tei, karamh thangc tei, priest swna, pastor swna bampu the. Kamei thu Orthodox sw the. Samei thu maansei laeng bammei bam khou tei, kachin karana bammei bam khou tei bam mak ge na. Jisu Khrista rui na Jerusalem khou guang tuna guang the. Kumna theiclou the tw bammei kaguay hei kamei thu thuiduangmei tuang e. Kabau maekmei tuang lat de, kabang mazi tha makmei tuang de twna kamei thu, hei ganv khou tei Tarsus thangc tei bam timei thu, Jisu rui na tabui tuang sw bo cho twmei tei Jerusalem khou guang tumei lam kummei, kamei Calvary Cross khou rui na khang a theicloumei kummei tei how ni how mak ge na, thay ni thay mak khe. Kumna, thay ni thay ni mak ge. Kum sa tiki Jisu Khrista theiclou tangmei tang thei, disciple nunc tei rui, gaanv 12 tei rui, khatni kathei laymei nunc guay tei rui na, theiping mak nga ranvna, gospel hei dinc thaumei tei, Peter kaniw rui na dinc thaumei tei, charyn charynmei taanv taanvmei tei, how pumei ganv khou, kamei kalung kuam hen se. Kalung rat thu si hakmei zau e kamei ni, zau zau e tha, Bible khou. Khou e, kamei, maansei nunc ta rui kasina thaumei tei twmei thiak khou sw bo. Taanv rui, 9 tuang 1 khou tei zauc pat the. Kalam khou kumna hi the, katuang testimony the hia. Kaganv ganv khou kamei testimony hei ti le, ati e. Saul tei karey, karey thauna kalung kuam a ta tuang the. Poubauhmei tuang ziap guay ta swluai khang kapin bam khwan e. Kamei tingku taeng thangc tatna, chaeng twna kaumei paengc khou kazauhmei ntumei puni, nganvmei puni, ariu riumei ta nimna Jerusalem thangc zay guang khang Damascus kaidai tuang synagogue guay khou latrik hylou o twna nei the. Saul tei Damascus kaidai ana guang pwkhou, tingpuk thangc rui thay mak liang khou, gaanv riu karuh khou tikey the, kamei kandih khou ta key the. Khoutei khwan akhat rui, Saul, Saul, nang tabui swna ata sw kasi khang sw bam tu cho? Twna samei kamei sw the. Verse 5 khou tei, Poubauhmei, nang thow cho? Twna kamei rui sa the. Ai hei nang rui ray kasina, ray kasi khang sw bammei Jisu tei e. Tiki nang thauna mi kaidai khou hei gut tho, nang tabui sw ni cho twmei mi khou kiu dinclou ni, twna mi khwan tei rui sa the. Paul ta tabui kumna Ravguangc rui na nim kan tu cho twmei tei tau hei aniu sw kan the. Paul tw bammeipu hei maansei guay ta ray riuna bammeipu the, Khristianmei guay ta swluai swtianna bammeipu the twmei aniu how e. Dui kum bou tiki kamei reyliangmei swna Jerusalem khou gut rap twmei ganv tei, Stephen, Jisu Khrista ziap reymeipu tei hei kamei rui na swluai tuang the. Samei thu kamei rui na se tei swluai khang nganvna permission hei nei palana kumna sw kan tuang the. Mi hei Acts chapter 7 tuang verse 57 khou tei aniu zauc pui ta khou e kumna sa the. Khou e, meic nzian hakmei tuang pary e, Stephen ta swluaimei hei. Acts chapter 7 tuang 55 khou tei rui na kumna khou kailou ni e. Stephen tei Bumaengh Nthanmei rui padikna tingkauh thangc zauc ku the. Kumna Ravguangc hymdaihmei akhatni Jisu Ravguangc baanzat khou ding bammei ta how the. Kumna zauclo, tingkauh laanc patmei ta ai how the, khatni Meic Nac Mpouh Ravguangc baanzat khou ding bammei ta how the, twna kamei rui sa the. Kamei tei hei ta kuamluai khang ta bammei ding khou tei, kumna kamei rui na Jisu ta how the tw e. Tiki, 57 khou tei, tiki kaniw tei kaniw nuh nkatna kauranna kadaeng khou pak guang the. Kumna kata kaidai paengc thangc katun patna ntauh kuam the. Sakhi nunc tei kaniw tuang pheybaanv kazanc Saul twna kawmeipu chabuanpu khou nsinlou the. Kumna sa e, Saul tw bam pu tei ding a bam tuang na. Kumna katang khalou nimei nunc ni mpeyna kanaina hei nunc ta rui ntauh lut akuam tuang the se. Kaniw pheybaanv tei Saul daeng tei lou la. Kumna Stephen tei hei swluaimei pang tei kazauh the. Kumna zat ki Ravguangc rui na taanv swloumei khou Stephen ta swluaimei ganv khou tei Ravguangc Bumaengh Nthanmei ta rui na kata kachulou the. Poubauhmei Jisu, abumaengc laathaulou o, twna Stephen ta rui huayney tuang the. Twna huayney bam khou kasut manga kaniw ntauh kuam gut the. Kamei khuaksun keyna Poubauhmei, mi paap guay hei kaniw ruc khou tikeylou riu. Hei tuang ravsuaina twna kau ranvna kau the. Kamei ni mi hei saloumei, salouna thei kan the. Kum tina aniu Khristianmei nunc guay thu, aniu ta zauczihmei nunc guay khang huayneylou o twna sa bam tei, mi hei pat kan pi tuang the. Kamei rui na Saul khang tei huayney bammei tei, Saul ni chu e na, kaniw paap guay ta kuaklou tei kaniw thay lam mak the. Kamei Stephen rui na sa na, kumna Jisu Khrista rui ni cross khou kata swluai bammei nunc ta tei sa the, kaniw paap guay ta kuaklou tei twna huayneylou e na. Kum tina rihpui khat kalung lai mei kan tuang the. Sai ni Saul hei kalung lai the se. Tabui kumna akhang huayney bam sw ni, ai thu katan tau gut kumlou khang sw bam tiki, tabui suaina akhang huayney bam cho twmei ta kalungning khou, hei nung tei kapy di gaulou tw ni kakhang ramh khat thu feel swlou the se. Kum timei thu hei nung tei rui thau lana, kalungning khou ta bui biu kumna biulou the, Stephen tuang ravsuai ta rui. Kum bammei ganv khou Damascus zaeng khou tei kamei nthaekc mak ge, swluai sw tiammei hei. Kumna rai riu khang Jerusalem khou rui Damascus ta kaimei tuang zaeng khou tei kau kan the. Mi kiu thu, Poubauhmei, nang thow cho? Kariu tei guang pumei ganv khou kamei ndat kai the, kumna khwan ni kau guang the. Kummei ganv khou tei nang rui zauczihna rai riuna bammei Jisu Khrista kiu the na kum sa tina. Khou tei rui na kamei hei, tau Poubauhmei, nang thow cho twna sa bammei hei, aniu rui na samna thay khou tu e tei thu, ai rai ta bammei hei Jisu Khrista mei ta rai ta bammei tuang the twmei kamei ni thay de na. Kumlana kata thuita kaimei tei, kata Damascus zaeng khou kamik di tialoumei, hei tei kamei, hei thu Jisu Khrista khou ni the ata swmei hei twmei. Ni khat nungc Stephen ta ndat luaimei ganv khou tei, kalungning khou kabiulou bammei ta, hei thu meic baihmei kan mak khe, ngam pary ri bammei Ravguangc kan ni the. Poubauhmei twmei thu akaipouc, nang ning swlou tho, ai hei ramh khat sini sw ta ngam mak ding the. Ai hei bing makmei ding the. Nang rui ngam the tei hei, ai ni ngam khang sw the. Jisu Khrista theilaymei nunc guay ta thu swmut sut talou ni the. Khatna sini daklou dat lak khe twna ai sw bam ning the tiki, ai ngam mak ning khe Poubauhmei twmei thu, ai hei ramh khat sini sw dat nuh mak khe, nang ning kiu sw thu apanty nang khang tii palou the tw, hei nungc tei rui na khat khou lou kan tuang the se. kagualou rap tu the. Kumlana Damascus khou tei tat tho twna Bumaengh ta rui sa timei thu tat the. Kumna Anania tw bammeipu ni bam the khou tei. Kumlana Bumaengh rui na samei the, nang tat tho, Saul twmeipu bam puni the, kumna mi kai khou tei gualana healing swlou di tho. Healing tei kamik tei tiat bammei tei how de thena, how mak bammei tuang de, kum saki how dat khang tei kalumlou the, kum twna kamik tei rav pat dat the. Kumlana kamei hei preaching sw thau the, preaching sw thaumei ganv khou tei, Jewsmei nunc, Jewsmei nunc rui na, Jihudimei nunc rui na zauczih the, kamei preaching swmei tei. Kumna kata saluai khang sw the. Kum tina Jerusalem thangc tat the, khou tei ni kata saluai khang sw the. Kumlana kamei hei tabui kum bo, tiki training e tingkum kathumh ta rui na, Jisu Khrista rui na kata kauloumei tang tei hei Galatia khou hym than thiak thiaklou the. Mi tuang Bible hei kalungning kalung thu tei kumna hylou pi tuang ni the. Hei Paul rui khou hei Galati 1 tuang 17 khou ta Jerusalem thangc asuangc latdiu tat sw bam reymei, tatmei sw bam reymei nunc ta ai, nunc ta ni ariu tat mak ge. Kamei Peter kaniw hei di kam kha ariu ram mak khe, khou kiu thu ariumei tei thu zauc khou ni, ai Arab ram thangc tatna Damascus khou guang dat the. Kamei hei Arab thangc ta rey thena, Arab thangc ta lan tu kum bo tiki mi tang tingkum kathumh tang twmei thu kamei training ta tangmei tang ta Peter ta ariu khang Jerusalem thangc ngakna kadaeng khou zaeng ruh na padeih bamlou e. Poubauhmei kakaina Jakob ta na hamhna latdiu tatmei baihmei nunc ta ai ariu mak ge. Hei the, kamei Arab thangc tei tingkum kathumh daw hei Bumaengh tuang training talou e na, hei naina katuang ministry khang kum sw bam e. Hei tang tei rui na guang dat lana James hei Jerusalem khou pastor sw bam twna kata guang ariulou the twna kumna sa e. Kummeipu e ta tuang e. Kummei tei thu tawmei tuang pari rui na dinmei thu, Jisu Khrista rui kata nim ra tuang ni na Damascus zaeng khou ta maansei rui ni ra mak khe, kamei rui ni ra mak khe. Kumna saki Jisu Khrista kahak rui na kata hei nim pi tuang the. Kumna kata hei latdiu tatmei khang kapouhlou pi tuang ni the. Mi kiu ni tabui khang cho tw the, Gentilemei nunc pang khou tat khang. Khou e, chapter 1 tuang verse 15, 16 khou tei zauc pat the. Kamei gaychamv hei tabui khou cho tiki Jewsmei nunc khou tat dam mak khe, Gentilemei nunc khou tat kan the. Jewsmei nunc ta kata zauczih the kalam thu, Jewsmei nunc ta rayriuna, Jisu Khrista khou lwmloumei nunc ta rayriu timei thu kata ni saluai ni the tw timei thu, kamei khou tat ni tat dat nuh mak khe, upai mak khe twmei ta aniu how the. Mei tei thu, taw hei, Galatia tw bammei tuang book hei, tabui khang si kamei hy tu cho twmei ta atitna kha, sa e, reymei pi zaeng khou rui, verse 2, 3, 4, 5 tei ni, kumna aniu zauc nuh hei tei ni duina kha pou kalou puni. Khatni ai le bam chammei chana guay khou rui, Galati phuamling guay khang hymei, mi mbaanv tuang simei khou rui, aniu ta kalou khang, aniu Pu Ravguangc rui ningmei piulouna, aniu paap khang karana kata tiipatloumei Poubauhmei Jisu Khrista khatni aniu Pu Ravguangc rui zauzian khatni nchumhzaenghmei nangniw khou tiilou diu. Tingsaengzaeng Pu Ravguangc hymdaih diu. Amen. Khou e kamei rui na sa rat ra bammei, kahaw ni khou sa, luai dat ni khou sa twna bammei hei, tabui cho tw the, zauzian khatni nchumhzaenghmei twna kum sa e se. Mi hei katuang lat khou palou tan twna bam tuang the. Aniu katuang chithi paloumei nunc guay khou greetings tiiloumei tuang latkaeng the. Kumna mi khou e, Aniu zauc pummei ganv khou, Galati tw bammei tuang book hei kalungning tei hylou ra tuang ni the. Zazauc khou kalungning tei aniu kingzauc khou, Paul ruina kakhan bammei ta kalung gay hang a hy pui tuang e. Tei katinna kha aniu pou pat kanmei khou ta, mei simei nunc ni kazauh tuang si, hei nunc khang tei hy tuang na, hei protect sw khang the. Galatimei tuang kamei ruina sandolou kanmei nunc tei, convert sw patmei nunc ta tei mei simei nunc ruina zan biang ta khang sw timei tho. Kaguay zazauc khou, hei e theme hei ni Galati panduk 5 tuang akhat hei the tu e. Hei e ni aniu ningtow mak tuang nuh mak khe, zai kahaw rui thau lana luaimei thau e. Tabui zaeng rui hei Paul ruina hy tu cho twmei ta aniu how pun the. Galatiamei 5 tuang akhat, ningsw khang Khrista rui aniu ta tiduaklou the, hei zaeng rui ding tei bo, bang puat tei phungc dat ri tho, hei the. Bang puat tei phungc dat ri tho. Israelmei nunc ta sa ling a bammei ta, bang puat twmei thu, paap tuang lulung ta sa pui tuang ni the. Khrista paan rui ningsw the, paap khou rui duangmei nunc ni the aniu hei. Tuang tuang the. Israelmei nunc hei Egypt khou bammei tuang e, Egypt khou ruina Kanan kandih khou zay guanglou tuang e. Egypt kandih ta tei ruina kaniw ning ni hei na, hei tei sw dat nuh mak khe ta tuang the. Hei tei kumna aniu ta ni tau hei sa bam tuang the. Paap tuang lulung khou ta rui nang tei zay khwan pat tuang ni the, ningswmei tei the, freedom from sin. Tau thu paap khou ruina aniu thu ningswmei tei duak pat the se. Tabui zaeng khou rui aniu paap taanv dat bam ni cho, paap taanv dat nuh mak khe ta tuang the. Hei the, thowkumhmei rui paap taanv dat khang sw bammei ni nai, bang tuang puat tei nsinlou datmei ni nai, Old Testament khou Ten Commandment hei piu ni de na sa the, giruam ni de twmei tei ranvna sa timei thu Paul ruina kalung gayna, giruammei ruina thu ringh bam phang dat mak khe, kumsa Jisu Khrista khou lwmloumei pang khou rui ringh bammei phang the, tau thu nang tuang puatrit guay tei galou the, nang ningsw the, bang tuang puatrit tei phungc dat mak khe. Kahung nungc Jisu Khrista guang mak khou thu Ten Commandment ruina Israelmei nunc tei zaylou bam khwan e, tau thu Jisu Khrista theicloumei pang khou rui aniu meic gaymei, Zentelmei ta ni, Jewsmei ta ni, meic gaymei ta tiiringlou the, kummei zaeng khou ruina lungning karan tei phungc dat ri tho tw tuang e. Hei, Galatimei 5 tuang 6 khou tei, kalam thu Khrista khou thu giruamhmei, ruamh makmei rui khat sini hamh e, nthukmei thu nzianmei paan rui taanv swloumei lwmmei hei the. Hei di na, lwmmei di na, Jisu Khrista nang khang theiclou the, katuang ramzian tei, Ravguangc tuang ramzian tei lialou the. Kumna nzianmei twmei aniu khou kalou du the si kamei rui. Katuang panty kaguayna kat patlou thena, sacrifice sw patlou the. Hei tei kumna Jisu Khrista khou lwmloumei guay thu, aniu tuang ni Jisu Khrista khang aniu tuang panty kaguay kagualou ni the, kakhang kat patlou ni the. Mi hei nzianmei tw the, nzian ramei ta Jisu Khrista tei ku nzian chang na kakhang lungc puni the tw tuang ni the. Kum tina Galatiamei khou kalung thu, kalungning ta tei hylou pi tuang ni the. Kum zaeng rui mi hei aniu pupouc tau hei Martin Luther rui ni mi khou rui lou patna sw kalai guang tuang the. Baptist tw bammei hei Protestant, hei Catholicmei ruina zaylouna sw bammei guay tei lan the twmei ranvna sa tuang the kamei rui. Kamei ni sw bam khwan e na, ki hei, Martin Luther hei ni Catholicmei tuang sw bam khwan e, kamei ni priest swna kummei cho ki hei guay ta lan ning the, aniu sw bammei guay nsa di the. Hei tei ruina ring dat ni tuang the, kummei cho ki Jisu Khrista zauzian pang khou na rui aniu ringmei tuang de. Nang kakhou kiu lwmlou ra tho, Jisu Khrista nang khang theiclou the, khatni kamei ringcthau dat kan the twmei nang rui lwmlou e the, nang ni thei sini ring dat puni the twmei tuang ramlwm tei tip timei tei tiilou the. Kumna giruammei rui ring ni de sa bammei, Ten Commandment nga ka tei ring puni twna sa bammei hei guay thu lanmei the tw tuang se. Lwmmei paan khou ruina ringh khang de twmei kamei rui dinc than thit thilou tuang the. Sai guangloumei guay thu suai mak nga, ningla na palak khe twna ning e. Jisu Khrista khou tip mak lwmmei khatni nzianmei rui padikmei tuang panty khou lungmei tei nchumhmei the twmei kumna ningtowlou kho tw salou pi tuang khe. Chulou thaloumei guay khou Ravguangc rui na suaihiamloumei sw di tho.